Bankada PD iha Parlamentu Nasionál husu governu atu valoriza nafatin traballadór sira-nia direitu. Deputadu bankada Partidu Demokrátiku, Manuel Noronha, hato'o kestaun ne'e liga liuhusi deklarasaun polítika segunda-feira ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál. Nia hateten, Partidu Demokrátiku hatuur nia renumerasaun servisu traballadór sira hodi hasa'e saláriu mínimu husi dolar amerikanu 115 ba dolar 250. Ona ba povu iha Timor laran tomak, liuhusi debate Parlamentu Nasionál, hanesan bankada Fretilin temi iha sira-nia deklarasaun polítiku semana kotuk. Basá líder Partidu Demokrátiku hamriik ho nia vizaun polítiku klaru, ho no objetivu polítiku determinadu atu hatuur governasaun ida ne'ebé garante prosperidade povu nian, inkluindu dignifikasaun no valorizasaun traballadór sira, nu'udar rekursu mais importante ba prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Ho razaun ida-ne'e maka Partidu Demokrátiku hatuur nia polítiku remunerasaun ba servisu traballadór sira, hodi propoin atu hasa'e saláriu mínimu liuhusi debate ohin iha Parlamentu Nasionál, no haklaken mós ba povu iha Timor laran tomak, liuhusi kampaña eleitorál iha tinan 2023 liubá. Ba kestaun saláriu mínimu, Partidu Demokrátiku hatuur ona iha polítiku iha programa governasaun PD nian, hodi kompromete no deklara duni ba públiku atu hasa'e saláriu mínimu husi 115 ba 250 dolar amerikanu kada fulan, wainhira Partidu Demokrátiku manán maioria absoluta iha eleisaun parlamentár. Nune'e, iha batalla polítika partidária, Partidu Demokrátiku hetan impedimentu polítiku atu implementa nia kompromisu polítiku ba dignifikasaun, valorizasaun, promosaun no remunerasaun ba servisu traballadór sira-nian. Iha prosesu governasaun da nasaun, líder Partidu Demokrátiku rekoñese katak iha fatór fundamentál haat maka impede líder Partidu Demokrátiku atu implementa nia vontade polítiku no programa. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa hateten, semana kotuk Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, liuhusi SEFOPE aprezenta inisiativa ona sobre senáriu atu hasa'e saláriu mínimu. Governu liuhusi SEFOPE maka aprezenta no rekolla informasaun husi entidade relevante sira hanesan KSTL. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.